election aprang PGR BGR KSC KSA lapen KNCA tum lapen KSC youth fund tum ala tum kache song ateng pen alang itum dong dagni lifanta pinpur alo nang pilok lapen alang itum dipu along tamalang itum dharna dolo laso pie bangke dong kamukam along tamelang tum revenue circle long dharna do ramlo lapen nang partame PGR BGR long kedo ola adung kedo atwar long amatalang itum professor মানে laso procession damlo armu cejeng dolo laso armu cejeng kedam bomohot benan abi gabe tum apran laso kether ke ha paring apesu ata dolo laso tengpen etum Karbianglong autonomous council pen tim Karbianglong hin tame MLA omor MLA dorsing rongha ke hai lapen ke omor sing land revenue alang liphan toy pen lapen revenue department tum toy dun pen ala adiman jitu dharna ke do adim mate armu chingrum ke do adiman khiruni sarelilan pele thumno pele dun pen tum odak alang tum tame ratuman lamjak pilo je ni tum chingwai chingsai pen Karbianglong long ke doan song ke doan organization ke doan tum phan ni tum chingwai chingsai pen isi ni tum rai people laso teng pensi dang nili fan biorta nang pilo nili bang habe api report nang pila letum laso teng ben Karbianglong autonomous council pen nilitum song ke doan Karbianglong Karbilo kachal song pen chenglok ke doan lapen ke akapre political party ke doan lapen ke organization ke doan lapen ke thekere Karbianglong ke doan abang chubang pietum phan ex MP ke doan ex MLA ke doan lapen ex minister ke doan ex CM ke doan ex EM ke doan ex MLA ke doan ex MEC ke doan tum handa ni tum teramlo hang ponsi Karbianglong autonomous council pen patirpi ponsi ar bottom long itum chingwai lo benan chingwai chingsai pen isi ram mane chekroi sar pen isi rai pilo adake chekroi sar pen isi la cheperai lo Achapore teng ben la puhino je isi high power committee seng nangi pulo la so high power committee ke seng ateng ben sipini je election do kogomat puro pondek do kogomat je lok sabha election do kok pen ajok puro pondek do kok pen ajok ni tu mangke hala so high power committee bang ini long le darlo lasi ini long le da teme nil tu kache chaga teng pen je BGR long ke do sorkari gambra tumhan ke ni tum ke aron re pet ke pek ponapot ni tum geng than ponji lasi aprang ke do government atum ala so ke aso kangkrung kang saya vedat pen najok alang tum manda appointment pidat lo lasi bang krisi sorkari gamra tum phan nilitum kache chaga teng pen buthodang ni gelang tum phan asa kurie bangke Karbianglong autonomous council pen pabe datlo laso teng pen akopini BGR meeting high power committee pini nilitum chingwai chingsai lo kijutsia bangke raidan pilo je nitum non cheklojo nang bong la guteng ton angton laso atu comments kelong dia phan nilitum isya committee ko seng thulo lapen ke alada pen laso committee atu comments kisuman gazette notification nitum long lela ada gazette notification ke dak nong kam circle ta ave lapen ke dak revenue circle difuta ave difu circle ta ave lapen fuluni circle ta ave lapen Karbianglong autonomous council long ta ave lapen pini laso high power committee long joson bia ke hai tame pangdak ponlo alang dino tame cheng ponpo bake cheng apan hukum pilo ola soge bagisa terang yaro las alang panda pini pangdak ala pangdak monderlo high power committee long chekroi sarpen selang pantame high power committee long bon nangji puran si thap ponderlo uliram terang ke hai alang li tum phala sa prostab ke bang pen masi alang li ke jong bonateng benitum chekroi sarpen alang panta ingdang pondet lapen ke niletum laso hulaso tame joson bida paklang loje joson be ke hota laso gazette notification bang ke longle ejela ke British ahotsi laso gazette notification abang ke kipi lasi laso gazette notification de tumta Karbianglong autonomous council pen hola election aprang na si hukum pilo lapen ridamelo nanta long leda lasi Delhi long tame
Silong long tame puthot kiri thigi pan kiri patali ji pan pini lithot tame ni tumo coaching bai jeng sai pon lo. Sir, kapan lah ini circle kan lah mengamuka circle along pen doan illegal itu sir teman bijar long gitu teman eviction pen. La eviction ji pan si la so process si non pini claim pon bom lo. Sir, lah masuk eviction ni pan apor ko anang La por ke hala nil tum step by step chingai pon mompo la so kon maga bangena tum hana kona pachini tu bompo. Joibo.